Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed daar! Volger!
Hey! Kommen! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, Jack! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
注意！哎，哥们，哎，come on，多起来，放过去。
Louis! Hey! Come on! Hey! Come on! Good! Good shot! Forward, John!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
Hey! Kom op! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
注意！哎！哥们，哎，过！过起来！放过去！
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed gedaan! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed gedaan! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed daar! Volgende!
Louis! Hey! Kom maar! Kom! Kom op! Goed! Goed daar! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgend jaar!
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, ja! Volgende!
努力！哎！哥们，哎，kom op! Goed! Goed zijn! Volgende!
再努力！哎，哥们，哎，come on，多起来，放过去！
Louis! Hey! Kom maar! Hey! Kom op! Goed! Goed, Jack! Volgend jaar!